Et voilà. Hop. C'est un gros nettoyage des mains avec la pâte là. Peut-être parce que je débute et pas follow, je sais pas. Bah ouais, mais tu nous le dis pas, Chester. Comment tu veux qu'on devine? Ah oui, allez-y, tous. Je passe en l'ordre qu'on a appelé la femme, pas de problème. Peut-être c'est plutôt de l'huile d'olive que j'aurais dû mettre. Allez hop. Parfait, merci. On y va, moi aussi j'y vais tout de suite. Hop. Hop. Allez, on va lui exploser le compteur des follow. Je sais plus ce que c'est, combien pour l'affiliation. Ah, coucou, coucou, comment ça va? J'ai même pas vu passer. Pardon. Ah non. Elle vient d'avoir un accident, mais qu'est-ce qu'elle a eu? Ah bah parfait, Chester. Je pensais que c'était plus. Oh non, alors... Oh non. Enfin, après, c'est pas de sa faute à elle, mais... Ouais, il faut un minimum d'heures de stream et de personnes qui parlent sur le chat. Ouais, il faut un minimum de vues aussi. Il faut un minimum de... Genre, c'est 12 pendant 30 jours. Mais facile, hein, Chester. Facile. Tu vas être affilié comme pour rien. Bon, voilà, on a notre pâte. Merci, Sony. Ouais, je suis pas mécontent. On va la laisser de côté un tout petit peu avant de commencer à la travailler, juste le temps de nettoyer le plan. Hop. Voilà la pâte à pâte. Hop. Attendez, j'arrive, je vais juste chercher un torchon. Qu'est-ce qu'elle te dit alors du coup? Attends, je t'entends pas. Vous êtes avec moi dans la salle de bain pendant que je me nettoie les mains. Juste pour enlever la pâte qui a un peu attaché, les amis. Vous ne le voyez pas, mais